Sangrong salo Hejamara Committee ni hall nogo khlaijak Tipra Motha Simna Block Committee ni adongrokno swmai tangrwmung panda tei Greater Tipraland ni sanmungo awareness program. Pandao narwai wngwi manjakha ADC ni CM Purno Chandra Jamatia, EM Sohel Debbarma, YTF ni haste achukphang MDC Ronel Debbarma, MLA Biswaketu Debbarma tei MDC Robindra Debbarma akosong. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongmarino bwskango tonwi salbrumno habao ongkhorjak hasteni dal bidal thwngkwrwng bodolni joto ojamarok. Abo hai kheno Greater Tipraland ni sanmungo Bidhan Sabha ni chongbario batainani bagwi phan thonlaijak Tipra Mothani haste ojamarok. Sangrong salo Hejamara Community Hall nogo khlaijakha Tipra Motha Simna Block Committee ni adongrokno swmai tangrwmung panda tei Greater Tipraland ni sanmungo awareness program. Pandao narwai wngwi manjakha ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, EM Suhel Debbarma, YTF ni haste achukphang MDC Runel Debbarma, MLA Brishaketu Debbarma tei MDC Robindra Debbarma akosong. Chati kwthar mwswngwi pandao chengsawi rikha ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia tei pandao manjaknai joto ojamarok. Pandani kwcharo Tipra Motha Simna Block Committee ni adongrokno swmai tangrwkha Tipra Mothani ojama Tony Debbarma. Tiprasa dophano hamjakmani no bo chini bagwi thuya chaya khe choba khai tongo. Omno chwng jotono bujiwi bono logi ma rwnai, chini thansani phan ma phunuknai, tei bubagrano bwskang salo chwng joto miliwi ukluk khe bono phan rwi kwplai ma khainai. Chini o last fight khaitani chwng jotono ek khai thansa khai chwng bubagrano kwplai ma khainai. Omono talkai mungno chini joto Tiprasa dophani khaitani hwnkhe chini duty hwnkhe chwng jotono ek ma tongnai, thansa ma tongnai, thansani chini phan. Chwng ek tongkhe chini o last fight je paithak lorai khaitani chwng bubagrano bwskang salo kwplai khainani. Omono chwng bwskang salo thansa khe tongwi chwng ek loge choba khai bubagrano kwplai khainai tini aswk kok saglakha. Ani pore teibo kok sugurwi sai khwnanai chini TTAADC ni CEM, tai chini o amchaini chini jeta MDC, bo kaham khe tongo, teibo kok sugurwi sai khwnanai. Omono bwkhao narwgwi ekdom demand chini Greater Tipraland demand. O demand ni bisingtwino chini manthai sokthai chini bwskang salo manai. Omono o Greater Tipraland chini paithak demand. Omono o thaisa thaini kok sai kok paino Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung, khulumbai khe jotono. Ar je chini neta, chini Bubagra, jebhabe bo samung khaio, bo nije chawani nungwani jora, thuwani jora, watwino watwi hwnya, satungno satung hwnya khe samung khai tongo. Oro chini YouTube o kwbangma comment swi tongkho tabukbo. Nini o our land, other tribes hwnwi rok. Sai tong le, tini chini Bubagra, chini raja. Sudu chini raja simi ya, agi okra chakra bura buri rok samani tongo. Raja hinkhe sat jonmoni dol mawi phai hwnwi sajakmani. Thwidi achai, thwidi achai, thwidi achai. Boni jindagi o bo aram ayas khe tong thangmano. Phiya ba chwngno phiyoknani bagwi, nwng angno phiyoknani bagwi, bo tini Greater Tipraland ideology twi phaiwi choba khaini chengkha. Nwng bai baksa chaya nungya thuya khlaiwi choba khai tongkha. A jorao chwng tabuk bono loge rwkhe swpaikha. Chini Bubagra sao thansa wngdi hwnwi. Jephuru Netaji Subhash Chandra Bose norokni thwi rwdi, ang norokno phiyoknai hai hwnwi hwnphuru British ni yakni yoknani bagwi borok twma khaikha ba. Jotono ready wngkha aroni sena rok, INA rok. Tini Bubagra le sudu thansa wngdi simi si sao. O jaga si chini Tiprasa ni bising hinkhe ulta samung khai tongkho tabukbo. Nini dagijak hai hinkhe chwngno attack khaisinai rang bai simi ni. Chini Tiprasa ni tongmung khe omo hai je rang ni bagwi je phano chini dophano hamya khaimanai. Tini je chwng ma chaya ma nungya bikra khangra lekha ma poriya wng tongmani reason to chwng sai manani nang ble. Tini vote somoyo kisa rang rwjak hai khe tabuk 1300 koti phai phlangkha. Rang rwjak hai khe chini borok ni loge thangsinai phu. Hinkhe nini bwsa busuk boni bobisot twmannai ba. Chwng chini generation ni bagwi fight khai nangnai, o kok si bubagra sao. Nwng ang to emni tao par wng thangya, je party. Kintu nini bwsa busukni bagwi to chwng ma uansuknai. Salsa chwngno muito ma khlainai ja, salsa norokno muito ma khlainai ja. Omo hai khe chwng choba khai thangnani nangnai. Tini o jagao chini Tiprasa hinkhe rangni bagwi je pass khaimano je ekta wngso tongkho. Pandao amchaini sikla sikli tei okra chakra borokrokni phaimari belai mokolo kwlai thotok. Hejamarani simi Animesh ni kokthum, Chini Khorang.